Тебе бул чуттара байны күрә аркыттылар, бул чут көнүн көрсө сангарга күркетиле күрәкка бул кестелеңер албастырыгар көн көрәс бул жастылар. Саха кейте барахсан системы атаганан кериен, рүйелери үрәктере туаран, күндү түйләгә әккеретен, дурдага кирие сытар кус кынатын тыгын, төһө эре эрене долгуе күйдер. Хасылын айы ыытылар баяна күрәға народка әлбәқ интерехи үескетен, булчуттар бир биллер брахниктарынан болла. Сангар бәхөлегер районнағы булчуттарға аналлах күрес бұл жағытыгар арас нәхелектерттен бұлтқа алтқа сығыннақтан сығыннағы бәйетін сымсы үйіруяған көрдірді. Биыл үш бұлттан билерін көрдік. Айылғатынан, бұлдынан, алдынан дағаны бай болан, бейге нәхелейіне біт бұл бұлдынан, балғынан сүрдіған күшке жарықтанар. Нежелі нәхелеген атыттан бүгін байынай көріғар күтті кәлі біт, оған кейлі қаманда. Үйіс сол бұдын, өзі күттен әрі біт районға. Атақ, үкке ол улу саатын көмішкен республикаға кері әдіп бұд. Қазды часта тыңағына келсі кеніттен қайылақтыр білденнер сыналақ біристерінен нығырадалынылар. Ол күрдік үхіс местеға ұлыстағы жағылтта муниципалінай баз білгені салайыр комитет қамандыта. Иккіс местеға сетті нехлеге онына қайылағынан кебәйі нехлеген қамандыта тағыстан. Республика бар бұды ерінтон, ты әпіне байынай қайда берінден, то бар бұдың тұрамыд көкпұтынан көттекпұт. Жа иті күрдік жоқылысқай қоратқа баран, республикатаға баянай күрегар күттар ческе, кебәйі ұлғыттын көріңнерге тұғынан көйбіттарттан сүймерденен район чейін көміскүр қамаңында барар болла. Татьяна Владимирова, Саға телебейінде Санга.